Hola amigos, estamos ya con el cuarto video del libro de James Gurney y en este capítulo vamos a ver, aparte de escuchar el sonido del camión de la basura, estoy masticando un chicle y ahorita ya lo iba a aventar. Bueno, en este capítulo número 4 vamos a ver lo que es una luz, que puede ser de una vela, de una fogata, de una lámpara que no es muy potente. Más o menos aquí James Gurney nos pone varios ejemplos, nos pone 3 ejemplos, ¿no? Nos pone el ejemplo de una casa que es de día, en donde se ven las luces que están ahí dentro que están dentro, ahí se alcanza a ver, ¿no? Esos tonos amarillos, esos tonos naranjas. Y nos pone abajo otra en donde hay una especie como, no sé, como lámpara. Bueno, sí es una lámpara, ¿no? Pero me imagino que es con fuego, no es eléctrica. Y está un mamut ahí, y están las personas. Y el tercer ejemplo que nos pone James Gurney es otro como especie de farol. Igual, en una especie de, sería luz de día, ¿no? Especie también de luz de día, en un día tampoco con mucho sol. Y bueno, lo que nos dice James Gurney, los consejos que nos da es que este tipo de luces son de corto alcance. Tienen un corto alcance, no iluminan todo el espacio en general, ¿no? También depende mucho de la potencia que tiene esa luz o lámpara o fogata. Pero por lo regular, este tipo de iluminaciones tienen un rango muy corto, ¿no? Y aquí nos pone unos cuadros, 3 cuadros, el 1, el 2 y el 3, aquí nos pone. Y da a entender de que la cosa más cercana a la luz, pues tiene un tono blanco y amarillo. Y entre más se va alejando, se va acercando a los naranjas. Pero lo que quiere dar a entender esto es que entre los objetos más lejos están de esa fuente de luz, de esa fogata, de esa vela, la iluminación pues va disminuyendo muy rápido. No es como la luz del sol o la luz de otro tipo de lámparas que son más potentes, o como la luz de la ventana que vimos en el capítulo pasado. Y para poder entenderlo, aquí tengo unos ejemplos yo que tengo ya en SAI. Pero vamos a repasar algo que se me estaba pasando. Dice, bueno, cositas que hay que tomar en cuenta es que en esa luz se crea un halo amarillo o naranja alrededor de esa luz, ¿no? Entonces esa luz, los objetos que están a su alrededor van a absorber un poquito de ese tono naranja, ese tono amarillo. Claro, si la luz es verde, pues entonces sería verde el tono. Si la luz es azul, entonces irradiaría un poco de azul a los objetos que hay alrededor. ¿Ok? Entonces, esto es lo que nos dice James Gurney en este capítulo, que es muy corto. Y para pasarlo a un ejemplo práctico, aquí tengo dos ilustraciones que hice. Las dos las hice en Photoshop, pero aplicando lo que nos dice James Gurney en este capítulo. Y vamos a usar un poquito el aerógrafo. Vamos a crear una nueva capa. No recuerdo qué tipo de... bueno, vamos a poner el modo luminosidad. Voy a escoger un tono, ya sabemos, entre los naranjas, entre los amarillos. Y aquí yo voy a ir aplicando ese halo. Ahí es mucho. Vamos a poner un poquito menos. A ver si se alcanza a ver, Lo estoy exagerando un poquito para que se note. Vale, ahí está. Entonces, este halo solamente ilumina un corto rango, ¿no? Si aquí está esta antorcha, yo creo una nueva capa para no ensuciar. Y yo puedo decir que aquí pues se pintan algunas partes de la roca que está junto a la antorcha, ¿no? Se pintan solamente algunas partes. Pero entre más me voy alejando, el tono, la luz va disminuyendo, ¿no? Ahí está. Así es como se vería. Vamos a hacerlo aquí también. Otro. Todo es cuestión de práctica, Luego dicen, ¿qué tipo de tono es el que tomo?
Bueno, pues no hay un tono en sí. Lo que se hace es probar, ¿no? Yo es lo que estoy haciendo, probando, tomo algunos tonos, pero vamos a exagerarlo un poquito y esta luz no llegaría, por ejemplo, hasta estas rocas. Ya sería una luz, no llegaría hasta acá, no llegaría estas luces hasta acá. A menos que hubiera agua, no llegaría hasta acá porque si no sería un rango muy, muy largo de esas antorchas. Pero si hubiese agua, por ejemplo, aquí hay un poco de agua, entonces podemos decir que se está reflejando, el agua está reflejando un poquito esos tonos, solamente los está reflejando, más no es que llegue ahí la iluminación, ¿no? Más o menos así. Ok, entonces tenemos aquí otra luz que vamos a poner un poquito más naranja. Ahí está. Y otra vez voy a elegir el aerógrafo. Voy a pasar a la capa que tiene luminosidad. Cambio el tono. No, más naranja todavía. Ahí está. Entonces este sería el rango del halo menos. Más o menos por ahí. Y damos unos pequeños toques de luz en las partes en donde creemos que alcanza a llegar esa luminosidad, ¿no? No es un rango muy largo, muy extenso, es un corto rango solamente. ¿Vale? Ahí está. Entonces yo no puedo hacer estas iluminaciones hasta acá porque ya serían algo muy exagerado, a menos que estuvieran mojadas las piedras y estuvieran reflejando estuvieran reflejando la luz, más no es que estuvieran recibiendo luz, están reflejando la luz, simplemente como un espejo, ¿no? Bien, y el segundo ejemplo donde puedo explicarlo un poco mejor es en esta parte, ¿no? Tenemos una bengala y esta bengala ilumina estas partes de aquí, las ilumina, las va iluminando, ¿no? Y entre más se van alejando, menos iluminación tienen. Y lo que crea esta bengala son sombras proyectadas, ¿no? Entonces esta sombra que está aquí es una sombra proyectada creada por esta parte. Vamos a ponerle un color diferente. Aquí pega la luz, tiene mucho blending, vamos a usar este. Aquí pega la luz, aquí pega luz, un porcentaje, aquí pega un poco menos de luz y aquí pega menos todavía. Y acá muchísimo menos, ¿no? Porque recordemos la ley que nos dice James Gurney, de que entre más lejano está el objeto, menos luz está recibiendo de este tipo de iluminaciones. Entonces esta luz viene hacia acá, ¿no? Pega aquí y crea sombra en estas partes. Estas son las sombras proyectadas, ¿no? Aquí, por ejemplo, no hay sombras proyectadas en estas partes, puesto que no hay algún objeto que esté obstruyendo esa luz. Bien, otro ejemplo sería que, por ejemplo, este color que está aquí en esta, bueno, vamos a elegir otra vez el color en estas partes que es que está más cercana a la luz, entonces recibe una luz mucho más fuerte, ¿no? Pero vemos como entre más lejana el dedo de acá tiene menos luz, estas tienen menos luz, menos luz, menos luz y así sucesivamente, ¿no? Entonces, como hemos visto anteriormente, todo es cuestión de ir viendo la lógica, cómo es que están acomodados los objetos y cómo está acomodada la luz para saber qué rango es el que va a ocupar, ¿no? A veces nos podemos equivocar, pero siempre y cuando usemos la lógica podemos decir, ah, bueno, hasta ahí se ve bien, ¿no? Entonces en el rostro hago exactamente lo mismo. Aquí estas partes crean sombra proyectada aquí, ¿no? Hacia acá no pasa luz, entonces se crea una sombra. Bien pude no hacerla, pero por lógica dije, bueno, si pasa esto, entonces aquí se crea una sombra, ¿no?
Igual entonces en las mejillas toman un poco de luz, también toman un poco de luz, la nariz por debajo toma un poco de luz, pero hacia acá esto toma menos luz y ya casi no tiene luz. En este caso puse reflejos en el cabello porque el cabello es brilloso. Si el cabello no fuese brilloso, el cabello refleja, ¿no? Entonces, si fuese algo opaco como la mate, como la piel, no pondría un poquito de luz tal vez, pero como el cabello refleja, el cabello tiene esas características, entonces lo ideal es poner esos toques de luz en algunas partes porque están reflejando esta luz principal que tenemos aquí, ¿no? Entonces todo es cuestión de lógica. Igual los ojos también están reflejando, aquí se ve en los puntos, están reflejando, no están absorbiendo luz, pero sí están reflejando como si fueran un espejo la luz principal, que es la que tenemos acá. Ok, bien, esto es sencillo entre comillas y complejo a la vez, porque uno que uno lo va entendiendo, entonces se le va facilitando, pero todo es cuestión de lógica e ir practicando, ¿no? Con objetos simples. Ya lo hice después, ya es más complejo, pero podemos hacer cosas más simples como lo es este tipo de ilustraciones que está en Shine Photoshop, pero tardé como unos 30 minutos, 20 minutos. En cambio pues fueron horas, ¿no? Por el detalle. Bien, entonces nos vamos para el próximo capítulo, en el próximo video, que sería la luz eléctrica dentro de, no sé, por ejemplo, ok, entiendo. Bien, entonces nos vemos para el video número 5 de James Gurney, donde vamos a ver lo que son las luces eléctricas dentro de algún lugar.